Selamat pagi teman-teman, Jogjakarta pada pagi hari ini di hari Kamis tanggal 13 Agustus tahun 2026. Pada pagi hari ini saya hunting di CPL 389 yang ada di Stasiun Kebasen, Desa Gambarsari, Kecamatan Kebasen. Dan sebenarnya saya huntingnya nggak sendiri, tapi bersama Mas Yeriko, itu lagi opening orangnya. Dan kita di sini akan menunggu KLB Ballast lagi. Setelah beberapa hari yang lalu kita hunting KLB Ballast di Stasiun Notok, terus juga ada yang mengincar ke Stasiun Karangsari. Pada saat ini kita akan menunggu KLB Ballast dengan lokomotif yang sama, yaitu CC 2040301. Pokoknya perbanyakan abadikan lokomotif ini berdinas KLB Ballast, mumpung balasnya jalan dan mumpung nggak jadi bagus rayu. Dan kita akan menunggu beberapa kereta api lainnya yang akan melintas di Stasiun Kebasen, serta tadi juga kita sempat hunting di JPL Kaliwangi atau JPL 382 kalau salah. Oke, ini ada kereta yang akan melintas dan kira-kira kita akan mendapati kereta api apa aja. Saksikan videonya dan jangan di skip. Selamat menonton. Bagi teman-teman yang ingin mendukung lebih baik channel ini, teman-teman bisa scan kris yang saya tampilkan di sebelah saya. Teman-teman bebas mengisi berapapun nominalnya untuk keberlangsungan channel ini. Selain itu, saya juga menawarkan fitur membership, di mana teman-teman bisa memilih 2 fitur dan 2 level, yaitu level pertama adalah level Serayu dan level yang kedua adalah level Logawa. Nikmati berbagai fitur dari membership yang saya tawarkan. Dan jangan lupa untuk scan kris untuk donasi dari channel ini. Oke, sekian, terima kasih.
Oke teman-teman, saat ini kita berada di dekatnya stasiun Karangsari, dan untuk ke sana itu masuknya Desa Panembangan, untuk sana udah masuknya Desa Karangtengah. Dan ini kita ternyata berhasil mengejar KLB Ballastnya dari stasiun Kebasen ke stasiun Karangsari. Rekor banget ya, ngejarnya itu lumayan jauh dan jalannya lumayan padat sih tadi, karena ada perbaikan jalan di dekatnya Bendung Gerak Serayu. Oke, di saat ini kita akan menunggu kereta api Ballastnya tiba di stasiun Karangsari. Oke, kita telah tiba di stasiun Karangsari. Oke, saat ini kita berhasil mengejar KLB Ballastnya dari stasiun Kebasen tadi ke stasiun Karangsari. Dan ini bersama Mas Yeriko ya, sudah ada Mas Yeriko di belakang. Dan kita di sini seperti biasa akan menunggu sampai pemberangkatan dari kirim lokomotif ke stasiun Purwokerto X dinasan kereta api Ballast. Dan ini tempatnya stasiun Karangsari kali ini sepi banget, nggak kayak yang pada saat video pertama kemarin. Pada saat hari Sabtu itu rame banget, apalagi kalau hari Minggu. Dan hari ini hari Rabu terpantau tidak ada yang nyegat sama sekali. Mungkin ada pun 1-2 dan nggak banyak, 1-2 ya, saya dan Mas Yeriko berarti ya. Oke, kita akan tunggu KLB Ballastnya langsir menuju ke arah timur. Timur ya, atau mana ya, pokoknya ke arah sana ya. Oke, kita tunggu.
Ya, dengan melintasnya KLB kirim lokomotif dari stasiun Karangsari menuju ke stasiun Purwokerto, berarti menutup video pada hari ini. Di awalnya kita tadi sempat terkena palang kereta api Ranggajati ya Mas, di CPL Kaliwangit, CPL 382, dan kereta api Fajar Utama Yogyakarta. Berikutnya kita hunting di CPL 389, stasiun Kebasen, dan mendapati kereta api Joglosemarkerto, serta incaran kita yaitu KLB Ballast lagi, yang menggunakan lokomotif CC 204 White and Blue. Selanjutnya kita kejar ke stasiun Karangsari di spot ini, dan di sini kita merekam kedatangan KLB Ballast, kemudian kita merekam langsirannya, dan selanjutnya ada kereta api yang melintas seperti kereta api Purwojaya, kereta api Bogowonto, dan beberapa kereta api lainnya. Dan huntingnya kita tutup di keberangkatan KLB lokomotif menuju ke stasiun Purwokerto. Oke, mungkin itu aja, dan mungkin karena ini sudah kenyang ya kejar-kejaran Ballast dengan lokomotif WNB-nya, jadi mungkin ini terakhir saya hunting KLB Ballast dengan lokomotif White and Blue. Terima kasih teman-teman yang sudah menyaksikan dari awal hingga akhir. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe juga channelnya Mas Jericho yang ada di sini, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Kami pamit dan bye-bye.